Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin ar-raufir rahim, dzil khuluqil azim, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi fi kulli lahzatin adada kulli hadisin wa qadim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadaratil muhtaramin, sè bâdhân kaulâ hormati sadhâjâ para ulama, tor sadhâjâ para kèyaè, tor sadhâjâ para tokoh masyarakat, saè dhâri kalangan muslimin otabâna dhâri kalangan muslimat, sè bâdhân kaulâ hormati. Tor jhughân sadhâjâ para rabu, sapotor anom sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Allah, sè bâdhân kaulâ hormati. Otama'èpon, salèrana tuan rumah Bapak Abdurrahman sakeluarga, sè bâdhân kaulâ hormati. Moghâ-moghâ pottra'èpon sè èpabhâkalè èparèngana sampè' dâ' aqdun nikah dhâddhi jhudhuwân sè ngaollè waris sakinah, mawaddah, warahmah. Tor moghâ-moghâ dhâddhiyâ kaluwarga sè qurrata a'yun. Ponapa sè èmaksod kalabân kaluwarga sè qurrata a'yun? È Al-Qur'an èajhâri bâdhân kaulâ sareng ajunan kaangghuy nyo'on kaluwarga sè qurrata a'yun, sè è dhâlem dhâbuna, "Rabbana, dhu Pangèran dhâlem, hab lana, moghâ-moghâ ajunan aparènga dâ' dhâlem, min azwajina, dhâri pasangan-pasangan dhâlem, kaluwarga dhâlem rajhi dhâdhâlem. Wa dzurriyyatina, bân katoronan-katoronan dhâdhâlem. Qurrata a'yun, dhâddhi panyellep dâ' bânnya'-bânnya' mata. Sè èmaksod kalabân qurrata a'yun, panyellep dâ' bânnya'-bânnya' mata. Man yuti'uhu, èngghi ka'dinto orèng sè to'at dâ' ka Allah. Binè sè to'at dâ' ka Allah, lakè sè to'at dâ' ka Allah, ana' sè to'at dâ' ka Allah, katoronan sè ta'at dâ' ka Allah. Wa ya'buduhu wahdahu la syarika lah, bân nyembâ dâ' ka Allah, Allah sèttong tadâ' madhâna. Artèna, è ka'dinto tan-tarètan, dhân kaulâ bân ajunan èpakon jhâ' bu-ambu nyo'on dâ' ka Allah. Mon orèng lakè' nyo'on rajina dhâddhi raji sè to'at dâ' ka Allah. Mon orèng binè' nyo'on rakana dhâddhi raka sè to'at dâ' ka Allah. Mon orèng seppo nyo'on pottrana katoronanna katoronan sè to'at dâ' ka Allah. Waj'alna, bân moghâ-moghâ ajunan dhâddhiyâ dâ' dhâdhâlem, lil muttaqina, dâ' orèng-orèng sè taqwa, imama, dâ' dhâddhi pamimpin. Dhâddhi è ka'dinto sè èso'on. Partama, nyo'onnaghi pasangan sè to'at dâ' ka Allah. Nomer duwâ', nyo'onnaghi katoronan sè to'at dâ' ka Allah. Tor nomer tello', dhâddhi nyo'on dhâddhi pamimpinna orèng-orèng sè taqwa. Aponapa? Ma' parlo abâ' nyo'onnaghi kaluwarga sè to'at dâ' ka Allah? Sabâb jembhârrâ sèttong kaluwarga, bhâjjhrâna sèttong kaluwarga, è dhunnya kantos ka akhèrat, kalamon è dhâlem sèttong kaluwarga panèka imanna ta' èraguwaghi dâ' ka Allah, taqwana ta' èraguwaghi dâ' ka Allah, to'atta ta' èraguwaghi dâ' ka Allah. Contona, mon orèng lakè' andi' binè sè to'at dâ' ka Allah, andi' binè sè taqwa dâ' ka Allah, sanaossa binè ètinggal pan-saponapan arè. È dhâlemmanna abâ' nyarè kasab entar alako. Abâ' ta' al-sèyalen, tan-tarètan, è dhâlem kalakowan. Aponapa? Karna binè tako' dâ' ka Allah. Karna binè to'at dâ' ka Allah. Bânnè namong tako' dâ' ka abâ'. Tapè mon abâ' nèka andi' binè sè ghun tako'na binè tako' dâ' ka abâ', nèka manès è bâktona atemmo bân abâ'. Nèka masenneng è bâktona along-polong bân abâ'. Tapè è nalèkana jhâu dâri abâ', abâ' ampon ta' kaoladhân, ta' katèla' è dhi'ânna binè ka'dinto, tan-tarètan. Maka rèng binè' ka'dinto ta' tako' polè kaangghuy ngalakonè hal-hal sè èlarang sareng Allah, hal-hal sè èbhendhu sareng Allah. Maka tadâ' artèna kahormadhân sèttong kaluwarga, tadâ' artèna kamoljâ'ânna sèttong pamimpin kaluwarga, sèttong lalakè' kalamon è dhâlem kaluwarga, khosossa nèka binè, tan-tarètan, ta' tako' ka Ghustè Allah, ta' to'at dâ' ka Ghustè Allah, maka bhâkal retta' kaluwarga ka'dinto. Akhèrra bhâkal berujung ancor. Aponapa? Karna andi' binè sè ta' to'at dâ' ka Allah. Sapanèka jhughân orèng seppo. Rèngsana orèng seppo, sossana orèng seppo, ancorra orèng seppo, sabâb pottra sè ta' to'at dâ' ka Allah. Bhâghussa cara ponapa sè nyamana orèng seppo? Mapana cara ponapa sè nyamana orèng seppo? Tapè andi' pottra sè ta' to'at dâ' ka Allah, sèttong sa'at pottra ka'dinto ngalakonè kasala'an, kasarra la nyala dâ' manossa, dâ' haqqul adami. Tanto orèng seppo sè bhâghus, orèng seppo sè mapan bhâkal ècapo' ghettana, bhâkal èkoca' mon orèng, "Ana'na sapa jârèya? Ana'na sapa jârèya?" Masthè saka'dinto pas bâdâ istilah è masyarakat, "Buwâ ghâggâr ta' kèra jhâu dâri bhungkana." Padahal orèng seppona mapan, padahal orèng seppona nèka bhâghus. Tapè karana andi' pottra sè ta' to'at dâ' ka Allah, sè ta' dâ' ka Allah, maka bhâkal ècapo' tampèyasanna, ètappor mon ana'na èbârât nappor ra kèlat. Kamoljâ'ânna orèng seppona bhâkal ghâggâr, bhâkal dhâddhi andi' dârâjhât sè ina, status sosial sè korang bhâghus neng è masyarakat. Aponapa? Karna andi' pottra sè ta' to'at. Mèlana jhâ' ènthèngngaghi parkara sè ahubungan kalabân kalowarga. Jhâ' ènthèngngaghi parkara sè ahubungan kalabân pottra. Ongghu-ongghu èso'on dâ' ka Allah, karna tennangnga abâ' odi' è alam dhunnya, kalamon ngaollè kalowarga sakinah, mawaddah, warahmah, èngghi ka'dinto qurrata a'yun, macellep dâ' bânnya'-bânnya' mata, masenneng dâ' bânnya'-bânnya' atè. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad wa hassil bihi lil maram. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad wa hassil bihil maram. Salatun minallah wa alfa salam alal Mustafa Ahmad syarifil maqam. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad wa hassil bihi lil maram. Salamun ala man ata dzal maqam biqalbin salimin wa jiddi ihtiram. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad wa hassil bihil maram. Dhân kaulâ bân ajunan ghâdhuwân tanggung jawab è dhâlemmanna ajhâlannaghi kaodi'ân bân kalowarga. Sè lakè' ghâdhuwân tanggung jawab dâ' rajina sè kodhu èpennoè ha'-ha'èpon. Sapanèka jhughân raji ghâdhuwân tanggung jawab dâ' rakana sè kodhu èpennoè ha'-ha'èpon. Manabi orèng lakè' ta' bisa mamennoè ha' kawâjibhânèpon dâ' rajina, maka bhâkal èghugât è ajunanèpon Allah. Sapanèka jhughân raji ta' bisa mamennoè ha'-ha'èpon dâ' ka rakana, bhâkal èghugât è ajunanèpon Allah. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullukum ra'in, wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyyatihi." Dhinèng sabbhân-sabbhân bâ'na kabbhi iyâ arèya pamimpin. Kaulâ bân ajunan mènangka orèng lalakè' sè ghâdhuwân raji, sè ghâdhuwân pottra, otabâna tan-tarètan sè èpangkat dhâddhi pejabat, misalèpon èpangkat dhâddhi tokoh masyarakat, nèka tamaso' pamimpin. Sabbhân-sabbhân bâ'na kabbhi iyâ arèya pamimpin, bân sabbhân-sabbhân pamimpin bhâkal ètanya'aghi dhâri sè èpimpin jârèya. Dhâddhi abâ' ta' bhâkal leppas dhâri partanya'an ghu'-lagghu' è ajunanèpon Allah. Dhâddhi abâ' ta' bhâkal leppas dhâri hèsab è ajunanèpon Allah. Molaè sè èangghuy abâ' bhâkal èhèsab è ajunanèpon Allah. Sè èdhâ'âr mon abâ' bhâkal èhèsab è ajunanèpon Allah. Sè èkennengngè mon abâ' bhâkal èhèsab è ajunanèpon Allah. Sè ètompa' mon abâ' bhâkal èhèsab è ajunanèpon Allah. Sapanèka jhughân, tan-tarètan, è dhâlemmanna abâ' akaluwarga, mimpin kaluwarga. "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'." Dhinèng orèng-orèng lalakè' iyâ arèya pamimpin dâ' ka orèng-orèng bâbinè'. Bhâkal ètanya'aghi è ajunanèpon Allah. Dhâddhi orèng alakè binè bânnè ghun urusan dhâghing, tan-tarètan. Orèng alakè binè bânnè ghun urusan sè bâbâ, tan-tarètan. Tapè bâdâ tanggung jawab sè sanget rajâ è ajunanèpon Allah, èngghi ka'dinto tanggung jawab moral. Morok rajhi ngèbâ dâ' ka Allah, masemma' dâ' ka Allah. Bahkan Allah marènta è dhâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qu anfusakum wa ahlikum nara." Qu, ajâgâ'â bâ'na kabbhi, jâgâ'â bâ'na kabbhi, anfusakum, dâ' abâ'-abâ'na bâ'na kabbhi, wa ahlikum, bân dâ' kaluwarga-kaluwargana bâ'na kabbhi, nara, dâ' apoy naraka. Sanaossa abâ' mènangka orèng lalakè', solatta mapan, zakatta mapan, powasana mapan, hajjina mapan, ngajhina mapan, amal-amal sè laèn sadhâkana bânnya', mapan abâ' ampon kalakowan, tapè adhinggâllaghi mimpin rajina èajhâk dâ' jhâlânèpon Allah sè lerres, rajina alako ma'siyat ètinggal, rajina alako bhârâng haram ètinggal, maka sanaossa abâ' ampon tan-tarètan maso' ka sowarghâ bhâkal ètajâ'. Aponapa? Polana ghi' ta' lulus è dhâlemmanna mimpin binè, abâ' ghi' ta' teppa', tan-tarètan. Dhâddhi berrâ'. Dhâddhi orèng lalakè' nèka berrâ'. Mon tan-tarètan abâ' ètanya'aghi, mon polisi misalla ngalakonè sèttong kasala'an, otabâna èsidang tan-tarètan neng è pangadilan ètanya'aghi mon hakim, ègugat mon jaksa, ujung-ujungèpon palèng maso' penjara. Bâdâ sè ghun 6 bulân, bâdâ sè ghun sataon, bâdâ sè 3 taon, bâdâ ghun 15 taon, bâdâ saomor odi'. Lastarè ka'dinto tan-tarètan mon èsapora ampon tadâ' urusan polè. Tapè mon abâ' paghi' è arè kèyamat è bâktona èsidang è ajunanèpon Allah, è bâktona ètanya'aghi, è bâktona èhisab dhâlemmanna mimpin kaluwarga, abâ' ta' lerres mimpin kaluwarga, kennengnganna bânnè penjara, tapè naraka, tan-tarètan. Onènga ajunan, jhâ' sènga. Kalambhina ahli naraka sèttong bhâi èghântong è attassa langngè' ka'dinto, nyaktèna dhunnya ka'dinto bhâkal katonon sadhâjâ. Kalambhina ahli naraka sèttong bhâi èghântong neng è langngè', sadhâjâ dhunnya ka'dinto bhâkal terbakar. Dâ' remma polè mon pas abâ' maso' ka naraka? Ca'èpon Kanjeng Nabi sè anyama naraka Jahannam. Jhâ' sènga bâdâ è ponca tèmorra bhumè. Pas èlobângè kèra-kèra rajâna padâna lobângnga èlongnga sapè. Maka ngokos naraka Jahannam ka'dinto, manossa-manossa sè bâdâ è ponca bârâ'na bhumè bhâkal pecca sèrana, bhâkal ngalkal otegghâ, dhâddhi mardhâ, dhâddhi areng sadhâjâ manossa. Aponapa? Karna dhâri panassa Naraka ka'dinto, tan-tarètan. Naraka ghâdhuwân pèttong labâng. Sè ka'dimma, tan-tarètan, dhân kaulâ bân ajunan mon ta' èpasalamet sareng Allah, bhâkal ngalamè dâ' kello'na apoy naraka ka'dinto. Ahli naraka èparèngè kolè' sè anyar sareng Allah, èkello' polè, èobâi sè anyar polè sareng Allah. Kaangghuy ponapa? Kaangghuy ngarassa'aghi bângedda panassa sèksa naraka. Napa ta' imana abâ' dâ' sèksa naraka? Allah kobâsa nyèpta ghunong, tan-tarètan, sè anyama Ghunong Merapi. Bilâ alettu' manossa bânnya' matè sè bâdâ è diyâ'na, okossa sampè' dâpa' dâ' ka'dinto. Nèka ghun è dhunnya, bâdâ lahar è dhâlemma, bâdâ mardâ è dhâlemma. Onèng ajunan dâ' ka kèlap, panapporra neng è naraka malaèkat lebbi bângèt dâri kèlap. Bân nèka bhâkal terjadi, ta' mustahil parkara sè ghâmpang dâ' ka Ghustè Allah, naraka nèka bâdâ. Mèla dâri ka'dinto, kaulâ bân ajunan kodhu pabânnya' maos la haula wala quwwata illa billah. Tadâ' dâjâ bân kakowadhân. Artèna, tan-tarètan, tadâ' dâjâna abâ' kaangghuy madhâteng kabhâghusân. Bân tadâ' dâjâna abâ' kaangghuy nolak kacobâ'ân kajhâbhâ wala pètolong dâri Allah. La haula wala quwwata illa billah. Dhâddhi dhân kaulâ bân ajunan mènangka dhâddhi pamimpin, tor pimpin, nèka khusussa orèng-orèng bâbinè' pato'at ka sè mimpin, kalabân pamimpinna nèka teppa', kalabân pamimpinna nèka mapan. Dhâddhi kaulâ bân ajunan è dhâlemmanna akarep dâ' sèttong kacobâ'ân, tan-tarètan, tapè ta' alako dâ' kacobâ'ân ka'dinto, ta' ècatet sareng Allah. Tapè bâktona atè akarep dâ' sèttong kabhâghusân, walaupun abâ' ghi' ta' alako, tapè ampon ècatet alako kabhâghusân ka'dinto. Niyatul mu'min khairum min amalihi. Niyatta orèng iman lebbi bhâghus ètèmbhâng kalakowanna. Dhâddhi, mon abâ' akarep dâ' sèttong bhârâng jhubâ', ta' dhuli ècatet sareng malaèkat sampè' kaulâ nèka ngalakonè dâ' bhârâng jhubâ' ka'dinto. Tapè nalèkana abâ' akarep dâ' bhârâng bhâghus, walaupun abâ' ta' ngalakonè, napa polè ngalakonè, ècatet sareng Allah, tan-tarètan. Dhâddhi, bâktona abâ' akarep ka bhârâng jhubâ' maka ta' terjadi dâ' bhârâng jhubâ' ka'dinto. Onènga ajunan nèka kabellasannèpon Allah sè rajâ. Allah emba dâ' dhân kaulâ sareng ajunan, tako' berrâ' pakè' sèksana neng è arè kèyamat, tan-tarètan. Samoghâ ta' coma nyebbhut asmana, salanjhângnga odi' è alam dhunnya. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa hassil bihil maram. Aghili ngalècèr aèng matana, dhâri santa'na cinta è atèna. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa hassil bihil maram. Tanggung jawab sè partama, sè palèng diutamakan, tanggung jawab marènta, tan-tarètan, asolat dâ' kaluwarga. Mènangka lakè dhân kaulâ bân ajunan sabbhân arè marènta dâ' ka binè kaangghuy asolat. Dhâddhi orèng seppo marènta dâ' ka pottra kaangghuy asolat. Maènga' apa marè bâ'na la asolat? Salaèn abâ' tan-tarètan marènta asolat, lakar abâ' asolat, ngajhâri carana asolat. Ngajhâri carana asolat. Ta' mampu abâ' ngajhâri binè carana asolat, Èpanoro' kompolan. Èpanoro' jam'iyah. Jam'iyah Yasin, jam'iyah tahlil, jam'iyah shalawat, jam'iyah dzikir. È ka'dinto pas bâdâ pangaosan kètab sè berhubungan kalabân parkara ibadah mahdhah bân ibadah ghairu mahdhah. Abâ' ta' mampu morok, kaangghuy leppet dâri tanggung jawab. Èpangajhi dâ' ka ghuru, ta' sempet mangajhi dâ' ka ghuru, èpanoro' kompolan. Yang ampon lastarè tanggung jawab, abâ' ta' mampu. Panoro' kompolan. Salaèn abâ' tan-tarètan marènta solat bân ngajhâri èlmona asolat, tong-langkong mènangka orèng lalakè'. Kadhi ponapa tan-tarètan orèng binè', artèna kaluwargana kaulâ bân ajunan sè bisa ajâgâ aurat. Sabâb satrul aurati, notobhi aurat, termasuk rukun è dhâlemmanna solat. Bilâ orèng binè' ampon ta' notobhi aurat, nèka bhâtal solat. Sanyatana, sanyamana notobhi aurat bânnè namong è dhâlem solat, tapè è dhâlem kasarèyanna ka'dinto, tan-tarètan. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Al-ayah. Ya ayyuhan nabi, è nabbhi. Nèka nabbhi, tan-tarètan, sè èolok sareng Allah Ta'ala. Qul, koca'aghi, li azwajika, dâ' binè-binèna bâ'na, wa banatika, bân ana'-ana' binèna bâ'na, wa nisa'il mu'minin, bân binè-binèna orèng-orèng sè iman. Termasuk orèng, nèka Kanjeng Nabi pakon madhâpa. Yudnina, mamabâ'â, alaihinna, attas abâ'-abâ'na bâbinè'-bâbinè' jârèya. Min jalabibihinna, dâri jilbab-jilbabbhâ bâbinè'-bâbinè' jârèya. Ponapa sè èmaksod jilbab? Jilbab nèka, tan-tarètan, totobbhâ abâ', kalambhina abâ', molaè dâri koncona obu' sampè' ka bâbâ. Nèka jilbab, tapè osumma, mon ca'èpon orèng Madhurâ sè anyama jilbab dung-kodung. Padahal sè nyamana jilbab, kalambhina abâ', totobbhâ abâ', molaè dâri attas sampè' ka bâbâ. Èpakon pangèkèr, èpakon pamabâ'. Dzalika, dhinèng hal kasebbhut, adna, iyâ arèya lebbi ghâmpang, ayyu'rafna, kaangghuy kennalè bâbinè'-bâbinè' jârèya. Fala yu'dzain, maka ta' bhâkal èghânggu bâbinè'-bâbinè' jârèya. Artèna bilâ orèng, tan-tarètan, kalambhina nèka sopan, orèng lalakè' sengka sè lid-julidân. Bilâ orèng bâbinè' kalambhina nèka sopan, orèng lalakè' tako' sè la'-nyala'a, tan-tarètan. Tapè bilâ orèng bâbinè' pamèr dâ' ka aoratta, artèna ibarat kocèng èberri' jhuko'. Artèna kocèng èberri' jhuko', tan-tarètan. Cè' lakar lalakè' nèka andi' napso, nangalè bhârâng sè èbukka', ècamak, tan-tarètan. Dhâddhi kodhu onèng dhibi' parèmpen, sabâ' ka tempatta jhuko', èntep kunci pateppa', sapanèka jhughân orèng bâbinè'. Dhâddhi mongghu Imam Syafi'i, orèng bâbinè' ka'dinto aorat sadhâjâna kajhâbhâ, tan-tarètan, pèra' tanang ka'dinto sè ta' anyama aorat. Nèka aurat sadhâjâ, pèra' tanang nèka. Ka'dintona moso pa'-dâpa'na sè ta' anyama aurat, sampè' ka soko-sokona nèka aurat. Artèna jhâ' sampè' èpangghi mon orèng lalakè' sè bânnè mahromma. Tamaso' obu'. Tamaso' obu', tan-tarètan, salambâr obu' sè kalowar kaoladhân dâ' ka orèng sè bânnè mahromma, paghi' bhâkal dhâddhi olabbhâ mardhân è naraka. Salambâr, napa polè du lambâr, napa polè tello lambâr. Dhâddhi abâ' bânnè pèra' manyaman, nèka bânnè urusan towa ngodâ. Jhâ' bulâ pona omor 50 dusa apa kèya, bâ? Padâ bhâi nyamana hokom. Polana omor 50 nyaman, pangapora bânnè pèra' anona, tapè jhung-jhung èpatangghâlè kakabbhi. Mon teppa' ka kocèng sè bâghâlâk, ta' nampèk anu, tan-tarètan. Bânnya' sè terjadi. Nèka è antarana. Dhâddhi nèka aurat. Tamaso' otamaèpon è bâktona asolat, konco'en cangkem. Dhâddhi ghân ka'dinto. Mon ghân ka'dinto nèka bhâtal. Mon ghân budina cangkem sè nyamana ruku' nèka bhâtal. Kodhu ghân ka'dinto. Dhâddhi nèka sè palèng mapan. Orèng binè' nèka mon notobhâna auratta è bâktona asolat, ruku' bâbâna, è bâbâna binè'. Sakonè', ghân ka'dinto. Ajâgâ-jâgâ, mon kanto mè' aliccèr, kanto bhâtal ampon. Nèka berrâ'na tanggung jawab. Dhâddhi mon ta' ngajhi kan ta' onèng, ghân ka'dinto manyaman, ghân ka'dinto. La nèka è antarana. Dhâddhi nèka bâdâ urusan paghi' dhingngè arè kèyamat. Padâ bân ajunan tan-tarètan andi' parkara bân manossa. Andi' urusan neng è pangadilan. Sapanèka jhughân abâ' ta' leppas dhâri pantauwannèpon Allah, kong-langkong orèng lalakè' dhâddhi torè. Pimpin kaluwarga nèka ka jhâlân sè lerres. Karana ka'dinto tan-tarètan Allah marènta, "Wa tazawwadu," bânnya' rèya sango bâ'na kabbhi, "fa inna khairaz zadit taqwa," maka songghuna palèng bhâghus sango iyâ arèya taqwa. Èkasangowa dâ' ka'dimma? Kaulâ bân ajunan tan-tarètan bhâkal pinda. Samangkèn ghun transit sakejjhâ'èpon Kanjeng Nabi ghun bâdâ'â bâ'na fid dunya, è dhunnya arèya. Ka'annaka gharibun, adhi-kadhiyâ bâ'na rèya orèng sè manca. Padâ bân orèng ghili entar ka Jakarta, manca ghun ka Jakarta, andi' anggheppan kottha saabidda bâdâ è Jakarta, ghun para alako, dhâggi' bilâ ollè molèya polè ka ghili. Padâ, sanyatana dhunnya nèka bânnè kennengnganna kaulâ bân ajunan sè hakiki, sè sanyatana, tapè akhèrat kaulâ bân ajunan ghun èpalagir ka dhunnya kaangghuy mabânnya' sango è bâkto amolè dâ' ka akhèrat. Kun fid dunya ka'annaka gharibun, bâdâ'â bâ'na è dhunnya adhi-kadhiyâ bâ'na orèng sè manca, au abiru sabil, otabâna bâ'na orèng sè ajhâlân è attas saghâlâdhâk. Bhâkal palèman polè. Sanyatana, tan-tarètan, malaèkat maot noro' kaulâ ros-terrosan, tan-tarètan. Malaèkat maot nyampèngè kaulâ bân ajunan ros-terrosan. Ana'-ana' buwâna èsebbhâr sadhâjâ dhunnya, sabbhân orèng èjâgâ. Ta' ajhânjhi bilâ ampon dâpa' dâ' bâktona kaangghuy pinda dâri alam dhunnya dâ' ka alam èngghi ka'dinto sè anyama alam kobhur, sè anyama alam barzakh. Orèng-orèng sè ta' ngèbâ sango bhâkal kasta è alam ka'dissa'. Boleh jadi è dhunnya nèka kaya, tapè kakaya'anna ta' èghuna'aghi è dâlem fi sabilillah, maka odi'na neng è alam barzakh bhâkal mèskèn, bhâkal fakir, bhâkal bhuto dâ' kèrèman, tan-tarètan. Sanaossa neng è dhunnya nèka kaya. Bisa jadi orèng odi'na pas-pasan è dhunnya, tapè lebur asadaka, nolong tatangghâ, maka bhâkal dhâddhi orèng sè kaya. Bân kaodi'an barzakh lebbi abit ètèmbhâng kaodi'an dhunnya. Kaodi'an akhèrat nèka sè salanjhângnga tadâ' èngghânna. Orèng mon ghun bhâjjhrâ kalakowanna neng è dhunnya, ontong neng è dhunnya, ta' anyama sukses sè hakiki. Tapè orèng ghânèka ghun sukses è bâb dhunnya, belum tentu orèng ghânèka sukses neng è akhèrat. Tapè, tan-tarètan, bilâ kaulâ bân ajunan ampon lulus dâri hisab, sukses neng è akhèrat, maka ghânèka sè sanyatana orèng sè sukses. Mèla dâri ka'dinto, torè, sabellun ajhâl tèbâ, kaulâ bân ajunan tan-tarètan mabânnya' sango. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Kullu nafsin, sabbhân-sabbhân abâ'. Dhinèng sabbhân-sabbhân abâ' dzaiqatul maut, èngghi ka'dinto bhâkal ngarassa'aghi matè. Sabbhân-sabbhân jiwa bhâkal ngarassa'aghi matè. Napa sè èkoca' matè, tan-tarètan? Potossa roh bân jasad. Tapèsana roh bân jasad. Dâ' remma rassana matè, tan-tarètan? Mon kaulâ bân ajunan adhâ'âr jhuko' ajâm ampon tapak rassana. Sè èghuring, sè èpangghâng, bâdâ pangghângnga. Nah, rassana jhuko' sapè, antep patè, empal, massa' mèra, kakellan, nyèsatè, tapak sadhâjâ rassana? Tapak. Tapak. Rendhâng, tapak. Tettel, tapak. Lemper, tapak. Kukus, tapak. Kalolanna pattowa, tapak. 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 Nompa' motor, tapak. Tèdung è attassa kasor sè lembu', tapak. Compo' sè ghântheng, tapak. Napa sè ta' tapak? Bilâ namoy kan tapak. Karna ta' padâ bhâi. Nèka èlmona. Panjhennengngan terro ka mobil sè ghântheng? Terro. Mangkèn kan saarè bisa 300 èbu. Jhâ' ras-terrosan, ta' nyaman ras-terrosan. Bâdâ tanggung jawab. Coba torè pèkkèr. Ta' patè tegang ghâllu nèka. Sakonè'. Torè pèkkèr. Mon ros-terrosan, tan-tarètan, masè mèkkèrana dhâri sè kènè'-kènè' ghâllu, pot-pot bebbân. Pot-pot bebbân, pot-pot sèttong sajuta duwâ' sèket. Sè larangan polè sajuta bellung atos. Kemma mènnya' rem tadâ'. Bensinna tadâ'. Ebret. Sabbhân minggu sakalèyan ambu cuci 35 èbu. Kasoranna dilabit, gheddhâ', kotor, ambu mellèyaghi. Napa polè, tan-tarètan, ècapo' sè ball joint-na, kaki-kakina, marowet sakejjhâ' starter ta' odi'. Èngghi, remot matè, ruwet. Bilâ dâpa' sataon, terpanjang. Bârâmpa? 3,5 juta. Oh, Bang, èpakèrèm ana'? Posang, betul. Sossa abâ'. Tapè mon nyèwa, engko' terro tao rassana bârâmma. 300 èbu. Cokop. Cara rèya, ra. Ta' nyaman sa'a. Èngghi, tan-tarètan. Sè nyaman nèka sè korang korang. Mon la jibân malemmè, lècèk mon nyaman. Coba ka ghu'-ghângghu'. Marè Isya, aghu'-ghângghu'. Kol 1, aghu'-ghângghu'. Marè Sobbhu, aghu'-ghângghu' polè. Para' Dhuhur, aghu'-ghângghu'. Bilâ ollè, tan-tarètan, samènggu potè olaè. Nyaman nèka berri' sèko. Jhâ' ro'-toro'aghi bhârâng nyaman, berisiko. Dhâddhi kodhu kontrol, èrèm-èrèm, tan-tarètan. Dhâddhi mèla dhâri ka'dinto, kaulâ bân ajunan, tan-tarètan. Passaè kabbhi. Mon penasaran panjhennengngan matè penasaran, bâdâ orèng nèka matè penasaran, bâdâ matè korang. Orèng nèka lakar nyobâ'â sakonè', ghâllu. Sakonè' ghâllu ghi. Nyo'on sampora, ghâllu. Ma' ollè nyaman. Sonèyaghi. Kan cara nèka orèng. Bilâ èberri'. Dhâri kolè' mènta dhâghing, dhâri dhâghing mènta terros nèka sèpaddhâ nafsu ghânèka. Acallong terros, ghânèka. Terros naghi'i. Partama, dhâddhi sè penting kok tapak alèster ghâllu. Bilâ ollè sabulân, ma' bâdâ keramik. Yâ, keramik ghâllu. Okoran sè saghâmi'an. Bilâ abit bâdâ 30-an, èobâi. Terros ka 40-an, èobâi. Ka 50-an, ka 60, ta' nemmo cocok. Tekka'na panjhennengngan è keramik, keramik ghâdhâri enten, ta' èra nemmo cocok. Masthèna ghi, mon ta' parcajâ, panjhennengngan sè sabbhân arè tan-tarètan neng è Gili nèka jhuko' sapè ros-terrosan. Masthè bhuto ka jhuko' kerrèng èkeccèk bân tao. Èngghi, kan? Ghânèka perputaran, aolèng ghâdhiyâ-ghâdhiyâ. Terro ka nasè' bu'-bu'. Èngghi. Pangghângnga jhuko' tambân. Bongkowan. Laju jhuko' sapè ter-ter. Dhâddhi ponapa nèka pakorang ko'? Ta' nèng ros-terrosan. Kodhu pakorang-korang. Kaulâ yakin, tan-tarètan, walaupun panjhennengngan adhâbu, "Mutu qabla an tamutu." Bâdâ sèttong dhâbuna Kanjeng Nabi, "Matèya bâ'na sabellun bâ'na matè." Kaulâ tanya, napa bâdâ sè pernah ngalami matè, kanto? Sobung. Sobung. Matè nèka, tan-tarètan. È dhâlemma matè bâdâ sè nyamana sakaratil maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sabbhân-sabbhân jiwa, sabbhân-sabbhân abâ' bhâkal ngalami matè. Orèng bilâ ècabhuta nyabâna, tan-tarètan, nèka sakè'na tadâ' bhândhingan. Nyabâ sadhâjâna sè ècabhuta ghân nyabâna koko sèttong ghârighi' ècabhuta bârâmma sakè'. Sabellunna kabbhi, coba panjhennengngan tes-tesan dhâggi', ngala' jumpot koko. Tajâ' kèra, ta' osa tajâ', kipè', sakè'na manten. Nèka sèttong. Mon dhâduwâ' bârâmma, mon tatello' bârâmma, mon sampè' 20 bârâmma, mon sampè' nyabâ sè cekka' neng è bhâdhân, tan-tarètan, è dhâlem katerrangan, jhâ' sènga' orèng ècabhuta nyabâna èbârâddhâghi, tan-tarètan, èkolèt-kolè'na ghi' dhi'-odhi'. Èrès-èrès akadhi embi' sè èsambelli, pas èkolèt-kolè'na èrès-èrès ghân sakonè', tan-tarètan. Nèka ghi' lebbi bângèt, nèka ghi' lebbi sakè' orèng ècabut nyabâna. Kaulâ bân ajunan sèttong sa'at bhâkal ngarassa'aghi dâ' sakè'na sakaratil maut, ta' èsapora sareng Allah. Bârâmma dhâddhi? Bâbâna apèkkèr abâ', jhâlân odi' dhi-budhina bâ' matèya samporna bârâmma bilâ nyabâ ècabut dhâri soko. Kacep dhâri bâbâ ghân to'ot. Ècabut polè neng è pokang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è nalèkana nyabâna dâpa' ka poserra ècabut. Aserro tello kalè. Aserro tello kalè Rasulullah, tan-tarètan. Ah, ah, ah. Tangguhkan malaèkat maot. Ambu ghâllu malaèkat maot. Dâ' remma ommat dhâlem. Dâ' bilâ ècabut nyabâna. Jhâ' dhâlem lekka' ècabut akadhi ka'dinto sakè'na. Kanjeng Nabi parassaè, tan-tarètan. Songkan kadhi ka'dinto kaangghuy ponapa? Kaangghuy ngarassa'aghi bhâghân sakè'na ommat è bâktona ècabut nyabâna. Kanjeng Nabi nyo'on è bâkto ka'dinto, "Papolong dâ' dhâlem, Ghustè. Sakè'na ommat." ommat è dhâlemmanna ècabut nyabâna mon sakè' akadhi ka'dinto. Napa polè kaulâ bân ajunan? Kèng kaulâ bân ajunan jin bân manossa ta' èpamèreng dâ' cerrèngnga calon mayyit è attas salènjhâk è bâktona ngalamè sakaratil maut, kajhâbhâ pèra' kèbân-kèbân sè laèn sè èpamèreng sareng Allah. Nèka tan-tarètan acerrèng, aghâlupuk è dhâlemma, sampè' èpakalènger sareng Allah. È bâkto ka'dinto èpatasèlep sareng Allah karna ngarassa'aghi sakè'na sakaratil maut. Astagfirullah. Dâ' remma kaulâ bân ajunan dhâggi' tan-tarètan bilâ dâpa' dâ' bâkto ka'dinto. Mèla dâri ka'dinto, nyo'on molaè samangkèn. Dâ' remma abâ' tan-tarètan. Allahumma hawwin alaina sakaratil maut. Parèngannaghi dâ' dhâlem, Ghustè, dhâlemmanna ngalamè sakaratil maut. Tapè ca'èpon tan-tarètan, mon abâ' è dhâlemmanna ècabut nyabâ, è dhâlemmanna ngalamè sakaratil maut, èsapora sareng Allah, ajima' nèka nè'mat, lebbi nè'mat polè ècabut nyabâ è bâkto ka'dinto. Lebbi nè'mat polè, tapè mon èsapora, tan-tarètan, mon ètarèma. Ponapa Kanjeng Nabi ta' èsapora? Bhunten èsapora, kèng coma ma'lè dhâddhi peringatan dâ' ommat. Jhâ' lakar sakè'na orèng ècabut nyabâna, jhâ' sènga' kolè èkolèt ghi' dhi'-odhi', ghi' asakè'an ècabut nyabâ è bâkto ka'dinto. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Odi' neng è dhunnya sakejjhâ' zamanna, Allah, ètèmbhâng akhèrat langgeng salanjhângnga. Odi' neng è dhunnya sakejjhâ' zamanna, ètèmbhâng akhèrat langgeng salanjhângnga. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Arta pangkat dhunnya nèka dâ' artèna, manabi majhâu dâ' ka Pangèranna. Arta pangkat dhunnya nèka dâ' artèna, manabi majhâu dâ' ka Pangèranna. Astaghfirullah, Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Wa innama tuwaffawna. Bân samasthèna bhâkal èsamporna'aghi bâ'na kabbhi. Ujurakum, dâ' ghânjhârân-ghânjhârânna bâ'na kabbhi, yaumal qiyamati, neng è arè kèyamat. Saamponna kaulâ bân ajunan ngalamè sakè'na kamatèyan, poro rohani è bâktona ngalamè sakè'na kamatèyan, è bâktona ècabut dâri raghâ ka'dinto. Bân kaulâ sèttong sa'at paghi' bhâkal èpajâgâ polè neng è dina kèyamat, sè ka'dimma è dina ka'dinto tadâ' ong-naongan tekka' sakonè', arè ghun sacengkang è attasan. Dâri semma'na arè dâ' ka abâ', manossa-manossa padâ abângkang ta' kalabân kalambhi tekka' sasebbit è bâkto ka'dinto. Namong èlang malo è bâkto ka'dinto, tan-tarètan. Dâri santa'na panassa arè sè ghun sacengkang è attassa sèra, orèng aghili pellona sadhâjâ dhâddhi bânjir. Ngalkal akadhi aèng biddhâng, tan-tarètan. Bâdâ sè ghân cacetthègghâ, bâdâ ghân to'oddhâ, bâdâ ghân tabu'na, bâdâ ghân dâdâna, bâdâ orèng nyellem neng è pellona dhibi'. Tergantung amalla neng è dhunnya. Ta' èlang kaulâ bân ajunan alako tekka' sakonco'na. Koko tan-tarètan kabhâghusân, sapanèka jhughân kaulâ bân ajunan tekka' saarbhâs. Kajhubâ'ân ta' èlang è bâkto ka'dinto. Kabhâghusân-kabhâghusân bhâkal èsamporna'aghi, èghânjhâr, èparèngngaghi dâ' ka orèng sè alako amal sholeh è bâkto ka'dinto. Ajunan hadir dâ' pangajiyân ka'dinto, tan-tarètan. Bhâkal ècatet. Ghânjhârânna èparèngngaghi neng è dina kèyamat. Onènga ajunan, orèng hadir dâ' pangajiyân ca'èpon Kanjeng Nabi lebbi otama ètèmbhâng nyapot orèng sakè' 1000. Bâdâ orèng sakè' 1000? Maghi ambu ngèbâ ghulâ. Èngghi, ngèbâ roti. Tapè ka pangajiyân, sè la ta' ngèbâ ghulâ, ta' ngèbâ roti. Ngèdhâri panjhennengngan, èngghi. Mèn kan sè ngèbâ ghulâ roti bâdâ ka pangajiyân, niyat kaghâbây. Èngghi kan? Niyat to. Ya, sènga' panjhennengngan engko' entara ka Bapa' Abdurrahman ngèbâ bherrâs sakintal. Noro'ana pangajiyân. Oh, bisa ya, repa. Bisa ya, ya, repa ghi' dina kèyamat dâteng. Berlipat-lipat, tan-tarètan, sapa bâ'na? Sèngko' amalla bâ'na lambâ' pernah ngèbâ bherrâs sakintal. Adhu, sabânnya', sabânnya'na tapè. Kaulâ entar ka Bapa' Abdurrahman sakintal, kèng èpènta'a polè nèngghi. Èngghi tadâ', tan-tarètan. Ya, ghun karana, anu, maotang, ta' èngghi. Maotang carana, bânnè ka sadhâka, ta' èngghi. Ongghuna nèka torèna mala dhâddhi sadhâka. Dâ' budi, kaulâ pon ta' alaranga peccodhân ngèbâ bânnya', ngèbâ sakintal, ngèbâ 5 juta. Coma palaènè nèko' bulâ saghântang ta' èpènta'a, sè sakintal èpènta'a. Ghâghâ, tan-tarètan. Ghâghâ, sè saghântang bânnè otang, sadhâka. Èngghi. Mon èpènta'a polè, kaulâ kan tako' alako ghâbây, èpènta'a polè polana. Mon ta' kèra, kaulâ kan tako' polana èpènta'a. Bo, cè' sè ta' èpènta'a sampèyan torè. Mon kèra anu, 2 bulân aghi', kaulâ alako ghâbây. Mon sanggup orèng ghili hadira, tapè ta', ca'na kaulâ suka-suka, mabâliyâ èngghi ta' mabâliyâ èngghi, torè. Ghu ta' ngèra panitiana rèng ghili laju. Torè, pon, tello arè tello malem ta' pa-napa. Dulu sè tako' alako aghâbây, tako' èkacaca, "Kèyaè, bilâ marè berri'i, was, ta' mabâli, wa." Ampon, tan-tarètan, ta' nyaman, rèya. La nèka. Dhâddhi paghi' bhâkal èsamporna'aghi ghânjhârânna. Kodhu bâdâ tekka' sakonè' sè dina sè arebbhâ paghi'. "Faman zuhziha," maka sapa orèng sè èpajhâu, "anin nari," dhâri naraka, "wa udkhilal jannata," bân èpamaso' dâ' ka sowarghâ, "faqad faz," maka ongghu orèng-orèng sè ontong jârèya. Mungkin nyo'on sapora, towan roma tako' andi' atè regghet cè' pon sè ghellâ', ampon ta' kasamaran. Sanyatana malem samangkèn nèka bâdâ en-maènan ta' èngghi ghâlluna, hiburan, tapè karna bâdâ Covid-19, larangan dhâri pamarènta, abâ' nèka pato dâ' pamarènta, tan-tarètan, sampè' gagal, ancor sè nyaman atè ghâllu, peggel bân samacemma. Tapè bilâ ghi'-ghighi' kalabân alos, Allah adhâbu, "Faman zuhziha," maka sapa orèng sè èpajhâu, "anin nari," dhâri apoy naraka, nangghâ'â rèya èpaburung, "udkhilal jannata," èpamaso' ka sowarghâ ghân ta' èpangajiyân, "faqad faz," maka ongghu-ongghu ontong orèng jârèya. "Wa mal hayatud dunya," bân tadâ' kaodi'ân dhunnya, "illa mata'ul ghurur," kajhâbhâ en-maènan sè bânnya' tèbuwânna, bân. Kan èngghi? Mon ka kèyaè, ta' kèra ko sè dâpa' 3 juta. Nèng duwâ' ghulâ amplop dhâggi'. Bârâmpa ka kèyaè, temmo jagona Pa' Abdurrahman nèka. Ghulâ dhâggi'. Bâgiyâ ongghuwân. Nah, mon lalakè' 10. Oh, jhâ' la sè 10 rèya burung la dinah bâgiyâ ka kèyaè. 30. 30, palèng enten la 10 lekka' tèngghi. Sakèng Pa' Abdurrahman, ongghu nèka. Mon panjhennengngan pas 10 ongghuwân, ta' èpaso'aghiyâ ka tabu', sompa demi Allah, wallahi wan nabi. Kaulâ mangkadhâ lagghu naè' ka beliau kètab 10 juta kabbhi. Ongghuwân, pas kwitansinya kètabbhâ, alongghu coppo' nèka, kaulâ buru ngobângè kètab 10 juta. Ongghuwân nèka. Èngghi mon pèra' 1 juta, 2 juta, èngghi mè' kabbhi bherrâs ngènè tana. Ghâllu nèka. Ongghuwân. Insyaallah. Dhâddhi bilâ ghi'-ghighi' nèka, Pa' Abdurrahman, panjhennengngan ta' tekka hajhât è bab nèka. Bâdâ du'ana bângaseppo sè èkatarèma. Ongghuwân nèka, nyo'on sapora, kaulâ bânnè orèng soccè, tapè al-halalu bayyinun, al-haramu bayyinun. Halal ampon jelas, haram ampon jelas. Ro'-toro'na pottrana panjhennengngan sè tadâ'â tamècèngnga tekka sapola. Sapora nèka kaulâ bilâ kèr-pèkkèr. Nyo'on sapora. Tèngghi. Artèna pon aèng pabennèngè tapè èghâghâri tamècèng tek sakonè'. Ibu, ampon nèka. Sokkorè, jhâ' sampè' anu atè, "Alhamdulillah, Ghustè," dâ' nèka. Boh, mon sè nyamana abâ', tan-tarètan. Èngghi mon napso. Ampon, nyo'on sapora, Bu, bilâ matettheng. Sè nyamana napso, tèngghi. Kajâna ta' ennèng palang, Bu, bilâ pon ètokol kastana ko' èwa. Ongghuwân nèka. Anè nyamana napso bilâ nangalè orèng raddhin nèka, Bu, ampon. Tapè bilâ ètokol, maso' penjara, ampon. Kan èngghi? Nah, nèka dhâddhi kodhu ngellar ngerrem. Nyatana napso rè co-ngoco. Kan dâ' nèka. Wah, mon abâ' nèka pon ta' patè kellar ka napso ghudhâ'ân-ghudhâ'ân, mon ta' parcajâ pas palèman ka compo', pandi'i rajina, beddhâ'i, bânnya'è paro'om. Mon sapora, bilâ inzal, ta' terro polè kalèn. Adâ', lempo laju. Ongghuwân nèka. Bâgiyâ nèka èlmo lakat. Mon abâ' entar ajhâlânan, napso ampon maranga, palèman ghulâ ka compo'. Palèman ka compo'. Bilâ ampon terjadi bân raji, adâ' ongghuna ghuru pèra' ngarnyeng. Bilâ pon nanjur, adâ'. Bu, tekka' korsi èghuli', jâgâ, jâgâ sè sobbhuwâ, èra lempo. Ngaronyo, lo', lo', adâ', adâ'. Èngghi. Nyo'on sapora, kaulâ terros terrang bhâi, nyo'on sapora. Nèka bânnè mokana, kaulâ mon bân keluarga, ngala' bân-abân lagghu. Èngghi, ongghuwân nèka. Pola mon lem-malem, tempo sè mandiyâ, ta' jâgâ laju tahajjud, tahajjud. Ongghuwân. Sakèng mon bilâ nyo'on sapora nènggi, bân-abân lagghu, marè gerak-gerak badan, ca'na sè ano ngènom susu moso tellor madon, ghi. Wah, èkancèng labâng, ngabâlâ lu, ghi asalat duha kok. Ghi asalat duha lu, empon, laèn rasana, coba menurut aja. Enten, laèn. Laèn rasana. Kanjeng Nabi nèka mon palèman karajina tong-sèttongnga è bâkto duha. Èngghi bâkto duha. Dhâddhi nèka èlmo. Artèna, tan-tarètan, panjhennengngan sabellun mangkat alako. Nah, akompol lu bân rajina. Insyaallah è tengnga parjhâlânan ta' kèra rèk-lèrèk. Napa? Strum apa nècabut ka ghânèka, ongghuwân, nèka èlmo padâ bân HP. Bilâ pon karè sastrip, kan pèra' la meddhung lambuna. Padâ bân ghânèka. Dhâddhi abâ' nèka, tan-tarètan, bâdâ ca'-oca'an, mon terro ta' adhâ'ârâ, neng è tengnga jhâlân, pakennyang ghâllu compo'na. Dhâddhi ta' rep-arebban. Dhâddhi abâ' pon adhâ'âr ghâllu saraban ka tengnga parjhâlânan, ambuwâ è dissa'. Nèka èkataras, orèng segghut marong èkataras. Sapora bânnè kaulâ anu nèka, bânnè kaulâ anu ka sè andi' bârung. Èngghi sabâkto-bâktona, mon laju bân arè marong èkataras. Ongghuwân ta' berkat. Ongghuwânna ta' berkat bârâmma, jhâ' satoju'ân lalabân 20.000. Mon tello kalè kan pon 60. Èngghi kan? Coba kabelli bherrâs 20.000 saghântang. Ghânèka pon pakellar sè adhâ'âr apa? La ghânèka è antarana. Dhâddhi abâ' ghânèka ongghuna. Èngghi ca'-oca'an samangkèn samènggu sakalèyan. Tèngghi, kapra, obânganna bakso, mie bân samacemma, sabulân aghi' satè, kapra. Dhâddhi mèla dhâri ka'dinto, tan-tarètan. Dhâddhi abâ' dhâng-kadhâng ka'dinto nyangka jhubâ' sèttong parkara. Padahal bhâghus ongghu Allah. Bâji' ka sèttong parkara, ta' senneng dâ' sèttong parkara, tapè bhâghus mongghu Allah. Sapanèka jhughân abâ' kadhâng senneng dâ' sèttong parkara, tapè jhubâ' mongghu Allah. Sèttong conto, bângsèt sè parlo èpondhut, abâ' entara ajhâlânan, ampon akalambhi mapan bân binè, ompamana mangkadhâ, ca'na pandhita, arèya pokol 9 mangkat karna salamet. Salah. Ca'na sè sèttong pandhita, kol 9 salamet. Atanya kettonganna, "Mè' kol 10 sè bhâghus." Cè' nyamana pandhita ta' padâ. Tapè ternyata samponna mangkadhâ bâdâ tamoy. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nèka dhâ' Allah ngotos ka'dinto. Allah, cè' sè ngabâ'na mangkat, patabrak. Neng-enneng ghâllu. Bilâ pon bâdâ cara ghânèka neng-enneng, "Waalaikumsalam." Temmone, ca'-oca'an 5 mennit, ca'-oca'an 10 mennit, cè' sampè' duson. Huh, mangkat-mangkat, laju bâdâ ta' tao kabhâr ghâ' jârèya. Ajâ, tan-tarètan, kadhâng jâ' sènga' abâ' mangkat, tatandhung abâ' potong. Dhâddhi, orèng tatabrak sadhetik. Bânnè kosè samennit, sadhetik, dah. Nèka, mèla dhâri ka'dinto, pangghi'i ca'-oca'an 5 mennit èngghi, ponapa kaparlowanna? Marè ka'dinto èngghi kaulâ nèka, sapora èngghi kaulâ nèka bâdâ undangan. Tako' lambat. Oh, èngghi, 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 ngartè, Mas, tè. Kan nèka, insyaallah, tan-tarètan. Amèdhi palerres, jâ' duson-duson. Nèka dhâng-kadhâng Allah ngotos. Dâ' orèng ka'dinto èosè' atèna, polana ajunan adu'a ghellâ' marè sobbhu, du'a salamet, tan-tarètan. Dhâddhi, moghâ-moghâ napa sè èpadâpa' dhâddhiyâ tambâna bân tambâna atè, nambâi kasampornaan. Insyaallah, mon ajunan ikhlas, Pak Abdurrahman ikhlas, bhâkal dhâddhi essèna sowarghâ. Orèng-orèng sè ikhlas bhâkal apolong sareng Allah neng è sowarghâ, tan-tarètan. Amin, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Amin. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim. Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Maos bismillah abdina, dhâddhi pamadu'ana. Alhamdulillah pojhina, tandhâ sokkor dâ' padâna. Amin, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Ya Allah, nyo'on dâpa'na shalawat salam abdhina dâ' Nabbhi kakasèna sè bâdâ è Madinah. Amin, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Lebbhârraghi dhudusanna sè ngèrèng pangajiyânna. Kèngèng èlmo sè aghuna sampè' dâ' ka na'-potona. Amin, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Nyo'ona barokana dâlem omor hambana, ana' kaluwargana, arta sareng èlmona. Amin, ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim. Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Palowassaghi rejhekkèna, pasoghiyaghi atèna. Allah. Dhâddhi sarat ibadana sampè' dâ' Mekkah Madinah. Amin, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Duh, ya Allah, nyo'ona pasalamet abdhina. Tor sadhâjâ jemaah dhâri sadhâjâ bencana. Amin, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Duh, ya Allah, nyo'ona lanjhâng omor, kowat imanna. Bilâ dâpa' dâ' jhânjhina, pamatè husnul khotimah. Amin, ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim. Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Duh, ya Allah, nyo'ona jhâ' pegghâ' pangèstona. Sanasa bânnya' dusana, tarèma kabulâna. Amin, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Amin. Shalli wa sallim, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Amin. Tadzakkuri jiranin bidzi salami, mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Muhammadun asyraful a'rabi wal ajami. Muhammadun khairu man yamshi ala qadami. Maulaya shalli wa sallim daiman abada. ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرض على الأمم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آمين. حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيده. آمين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. آمين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. آمين. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها أبواب الشر والتعسير. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها أبواب الشر والتعسير. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير، آمين. وتغلق بها أبواب الشر والتعسير. آمين يا الله. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، آمين. ونعوذ بك من سخطك والنار. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، آمين. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار. آمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. وصلى الله على نبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. بأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.